Weißt du? Und ich dann zu ihm: „YOLO, you only live once.“ Ja? Und er so: „WTF, what the fuck?“ Und ich so: „LOL.“ Er so: „Doppel-LOL, ich roffel“, ja? Er Roflcopter. Bitte? Hmsd. Hmsd. HMSD, Hmsd. Holz, Mais, Leichte. GD, geht doch. Stoiber. Und der Günter Buhr, die zwa, die san so Rock'n'Roll. Die zwa san einfach